Püha Bartolomeus. Püha Bartolomeus sündis Kaanas ja juhiti apostel Filippuse poolt Jeesuse juurde. Ta oli üks 12 Jeesuse jüngrist. Pärast Jeesuse surma ja ülestõusmist oli ta Indias ja Armeenias, kus ta kuninga käsul esmalt nüliti ja siis pea maha löödi. Surma kohaks peetakse Derbenti Kaspia mere ääres. Tema põrm asub Roomas, Tiberiäärses Bartolomeuse kirikus. Eestis on Palamusel olemas Bartolomeuse kirik, mida esmakordselt on mainitud 1234. Attribuutideks rist, nuga.